Dôme interdit, serment sous lumière rouge. Les observatoires ne dorment pas, ils respirent par la coupole. Quand les dernières visites pédagogiques replient leur maquette de Saturne et que la boutique verrouille ses postées d'Andromède comme on range des draps trop beaux, la maison change de langue. Le jour parle en chuchotement malpoli, en doigt collé sur les vitrines, en warou qui s'échappe sans billet retour. La nuit parle en moteur de volets qui soupirent, en engrenage graisse claire qui tourne avec la patience des moines, en veilleuses rouges qui font du noir une chapelle. Si vous n'avez jamais posé la... Je m'appelle Camille, ingénieure de nuit à l'Observatoire de l'Aiguille, gardienne d'un miroir de 4 mètres et des humeurs du ciel. Mon royaume, une salle de contrôle où les écrans savent reconnaître ma respiration, un pupitre au bouton volontairement lent, des boîtes pelicans remplies de clés à laine plus fidèles que certaines promesses, et une trousse d'objets qui n'apparaissent sur aucun inventaire. Craie talc, un fil de monofilament emprunté à la météo ballon, un feutre argent avec lequel j'écris sur mes gants ce que la mémoire sacrifie. Julien, mon mari, alors écrivait sur les étoiles comme on écrit sur une peau qu'on ne mérite pas, avec talent, avec impudeur douce. Chroniqueur des ciels habités pour une revue qui préfère les adjectifs aux éphémérides, il savait photographier une voie lactée comme on photographie une épaule au ralenti trop près. Au poignet gauche, un bracelet de cuir que je dénouais avec les dents dans l'escalier de service, rituel des soirs où nos orbites consentaient à se croiser. Les mercredis, quand la rotation acceptait de me prêter une marge. Le premier s'il n'a pas crié, il a tapé discret sur le journal d'événements 01H13 Trappe Nord tenue 6S. 3 minutes plus tard, la caméra thermique du couloir instrumentiste eut une bouffée blanche, un voile qui ressemble à une honte qui hésite. À 01H19, le frigo du salon chercheur se réveilla plus léger de 2 splis de champagne donateur griffonnés en marge d'une main qui n'est à personne. À 01H21 sur l'évier inox de l'atelier optique, un gobelet séchait à l'envers. 2 nuits plus tard, la même minute posa sa paume froide sur ma nuque. Trappe Nord tenue 5S. Le dôme n'aime pas qu'on lui retienne la paupière sans saluer. Sur le plancher métallique près de l'échelle des passerelles, une paillette s'était fichée, minuscule étoile tombée d'un mauvais ciel. Ici, nos parkas boivent la lumière, nos semelles apprennent à se taire, et la seule chose qui doit scintiller, c'est l'acier quand il tient sa promesse. Je ne suis pas flic, je suis sacristine de ciel, mais je crois aux traces. J'ai fait ce que font les femmes qui savent qu'une preuve propre vaut mieux qu'une colère parfaite. J'ai déposé des baisers invisibles là où les fautes posent la main. Une virgule de talc sous la barre intérieure de la trappe nord. Une caresse de craie sur le bouton lumière blanche interdite, parce que le noir se croit souvent légitime. Un trait de feutre UV derrière le clavier d'ouverture du dôme, exactement là où un pouce pressé cherche la supériorité. Étendu à ras du seuil entre le couloir météo et la salle de contrôle, un fil de mot. Elle portait un nom dressé pour la story, Iris Nova, influenceuse d'astrophotographie, propriétaire d'un sourire traité comme un droit d'entrée, basket qui écrivent créatif sur la résine, manucure calculée pour saisir un objectif trop propre. La nuit rend les observatoires sincères, souffla-t-elle à sa cadreuse, à ses abonnés, à sa propre fin. Ses yeux prirent la mesure entre la trappe nord, la terrasse interdite et le mont de charge, comme on lit une carte réglée par quelqu'un d'autre. Julien posa sa main sur mon cahier de ronde comme on pose un couvercle trop poli. On devrait l'avoir, dit-il. Je n'avais pas besoin de verbe, j'ai traduit la conversation. Ouverte, posa-t-il entre nous comme un flight-case mal accroché. Pas de chaos, pas de cruauté, personne de ton équipe, personne qui me paie. On se prévient avant, pas après. Protection, évidemment, nous d'abord, notre lit comme frontière. Et l'aiguille, et il embrassa la coupole du regard, reste sacré. Je fis ma liturgie nerveuse de blague sur mon rôle de gardienne des étoiles. Sa bouche éteignit ma liturgie avec une douceur presque administrative. Nous avons signé sur peau, faute de papier. La lumière rouge clignota comme pour dire acte enregistré. Le matin me rendit mon fil, roulé en boucle morte contre la goulotte. Sous la lampe UV, la poudre racontait une paume impatiente.
Dans la gorge d'une fixation de câble, coincé contre une vie, dormait un embout d'écouteur transparent, trahison minuscule qui préfère les coulisses aux factures. Julien discipline ses cheveux avec des pinces mates. Les éclats clairs appartiennent aux bouches qui veulent s'entendre pendant qu'elles mentent. 3 semaines, nous avons vécu comme des citoyens d'une frontière où le douanier sourit. Il disait avant. Je compensais la dilatation thermique d'une bague d'araignée, je calmais un cerveau capricieux, je prévention des yeux trop ambitieux contre la tentation du flash. Iris glissait, postait, se filtrait, disparaissait. La coupole respirait comme une poitrine délacée. Notre pacte tenait, puis jeudi se rappela son métier d'accident. 01H13, trappe tenue 8S, 01H16, bouffée blanche, 01H19, fiole fantôme mène sur l'inox. Sur l'écran de contrôle, une silhouette se pencha pour vérifier l'horizon près de la glissière de la Fan, à peine hors champ avec la gravité de ceux qui rêvent d'archives. Je n'appelais pas la sécurité, elle préfère les scènes aux solutions. J'ajustais la vitesse d'entraînement, j'essuyais ma jalousie sur un chiffon antistatique. Je dis à ma colère d'aller s'asseoir sur la caisse à oculaire comme un chien. Nous nous sommes séparés avec la compétence qu'on réserve aux intempéries. Julien prit un 2 pièces au-dessus d'une papeterie où l'odeur de papier neuf change la météo des matins. Il emporta la bouilloire qui siffle juste. Il me laissa notre mug fêlé, une chemise où j'aimais sa main, la clé d'un tiroir plein de cartes du ciel annotées comme des baisers. Déteste-moi propre, dit-il. Sinon, range-moi dans un tiroir qui s'ouvre peu. J'étiquette bien, répondis-je, et je rangeai ma main, et ce qu'elle savait, dans un tiroir sans bruit. Le travail me reprit, exact comme une période d'orbite. Je reconstruisis un flafield qui refusait d'être plat, j'appris à une stagiaire qu'un capteur s'apprivoise comme un chat, j'offris à un thésard en larmes le plaid du canapé et la phrase qui sauve, laisse-lui la nuit. Un agent trouva une bague tombée au pied d'un trépied, je la consignai comme un talisman. Le bâtiment pardonna ce qu'il put. Il arriva à 02H41, caisse pelican comme un secret, odeur de métal sage. Maël opticien de la maison, l'homme qui parle au miroir comme d'autres aux chevaux. Il sentait la gomme, la poussière domptée, et la fatigue loyale des gens qui mesurent avant de promettre. Sur son majeur gauche, une cicatrice pâle dessinait une virgule, souvenir d'un barillet qui s'était cru planète. Il posa l'oreille, oui l'oreille, contre la couronne d'entraînement, tapota du dos de l'ongle jusqu'à ce que la plainte change de note, puis souffla, ré. Tout ce qui vaut qu'on le garde, dis-je en lui tenant la lampe. Quand je lui passai la clé dynamométrique, nos doigts se cognèrent, l'électricité prit la route prévue. Notre premier baiser eut lieu sous la coupole, dans la lumière rouge que même les fautes respectent. Nous avions coupé une rangée de néons pour inspection de la flèche, assez vrai, laissant les petites ailes déjouées aux lucioles disciplinées. Maël posa sa paume sur mon sternum avec la précision de ce qui liste un souffle à travers une veste. Je glissai la bouche au bord de sa mâchoire, juste avant l'oreille, ce territoire où le souffle choisit sa langue, et les engrenages gardèrent leur rythme pendant que nous perdions le nôtre. Il garde. Avec Maël, la précision portait la chaleur comme une parka bien coupée. Il aime mon pouce posé sur la veine à l'intérieur de son poignet, mesure sans jargon. Il aime ma lenteur dans un monde qui trafique l'instant. Parfois, il laisse assez califourchon sur mes cuisses dans la petite salle des filtres store baissés, caméras en veille, miroirs en repos et traces de l'ongle sur mon avant-bras, la route qui mène d'une vibration apaisée à une image qui cesse d'avoir peur. Mon corps devient un plan d'optique vivant. Nous écrivons des. Si vous attendez une vengeance habillée de vertu, je vous ferai manquer votre lever d'aube. J'aurais pu imprimer les logs, encercler des minutes, brandir la mène comme un étendard, déposer tout cela sur le bureau d'une direction qui confond discipline et théâtre. J'aurais pu apprendre à Iris la différence entre autorisé et bienvenu. J'aurais pu exiger de Julien qu'il apprenne la mémoire des trappes comme je la signe chaque nuit. Mais un observatoire est un sanctuaire pour d'autres yeux que les miens. La doctorante qui, tremblant, attend sa première. Julien et moi avons appris une grammaire qui ne mord pas. Il a gardé sa chronique sur l'ouverture parce qu'il écrit bien et que je ne suis pas petite.
Parfois, il m'envoie la photo d'un basilic obstiné sur son rebord, je réponds par une capture d'écran, capteur sage, dôme poli à larmes en repos. Fier de toi, a-t-il écrit la nuit où j'ai calmé d'une main et d'un sourire, un visiteur prêt à confondre, interdire la lumière blanche et caprice. Les lettres sont entrées sans mordre. Iris flotte encore, caméra en laisse, tirant des aveux du métal comme si elle en payait le polissage. Nous nous sommes croisés sur l'escalier en colimaçon des passerelles. Elle m'a offert ce salut de 2 doigts qui marche mieux en story qu'en vrai. La nuit rend les observatoires sincères, a-t-elle tenté. La nuit tient les comptes, ai-je dit, ce qu'on fait au dôme, ce qu'ils nous font en retour. Et elle a souri d'un sourire qui confond élégance et permission, et la trappe s'est refermée avec ce petit bruit propre qui me tient debout. Les nuits ont repris leur honnêteté. Une stagiaire a rendu à une bague de serrage la respiration qu'elle avait perdue, je lui ai prêté mes mains, pas mes larmes. Un post-doc a appris à ne pas brutaliser un offset, je lui ai offert un café et la phrase qui sauve, laisse-le se mettre. Un capteur de nuages a hésité, puis s'est souvenu de sa promesse. Le bâtiment a pardonné ce qu'il a pu. Il m'arrive de m'assoupir sur le transat de la terrasse, à une heure que mon téléphone appelle incongrue. Si le tibia de Maël repose lourd sur ma cuisse, virgule exactement à la place où la phrase la voulait, je pose la main le long de sa gorge et j'attends le petit soulèvement qui signifie oui. La différence entre une fin et un abouti à une température, une odeur de métal propre et de poussière froide, et un goût de nuit qui n'a plus peur. Ma paume la lit mieux que ma bouche ne saurait la vendre. Des mois après que le talc a regagné sa boîte, la Fondation a organisé sous la coupole un gala où l'on baptise la générosité dans des verres trop fins. J'ai porté du noir, l'uniforme qui pardonne aux projecteurs quand ils mentent. La chef des mécènes m'a demandé, sans dire Maël, s'il était doux. Nous savons désormais offrir les prénoms comme des fruits, pas comme des pierres. Il est exact, ai-je dit. C'est le mot de ma religion, tendresse avec Manuel. Julien est passé, bracelet que mes dents reconnaîtront toujours. Sois bonne, a-t-il dit, pas bénédiction, consigne. Nous avons touché nos verres d'eau, l'eau garde les mains honnêtes et chacun a regagné son étage. Les observatoires ne font pas la morale. Ils font des courbes de suivi, des procédures d'évacuation, des 1000 petits gestes conçus pour que des inconnus ne brisent pas leur nuit contre des promesses trop fines. À la jeune opératrice qui glissera la tête dans ma salle de contrôle, yeux trop grands, et me demandera quoi faire de la partie du travail qui refuse la procédure, je dirai ce que je me dis quand une coupole m'offre une scène pour mon orgueil, consigne, respire, décide. Garde le sanctuaire sacré. Ne demande pas au mur de porter ta rancune. Avant l'aube, je prends ma dernière ronde comme un hymne appris avec les pieds. Je passe la main sur le garde-corps glacé de la passerelle, vieil ami. Tout vert, je dis aux voyants manières différentes de parler depuis l'endroit derrière mes côtes. Les petites elles délivrent leur petite vérité. J'éteins ce qui doit dormir. Je tourne une clé, toute une profession pliée dans un clic et j'ouvre la fente du dôme sur le haut. Parfois Maël est déjà là, crayon derrière l'oreille, odeur de graisse sage et de sommeil rendu. Il pose sa